Kanang satua carita. Wénten raris titiang iriki mamarekan ring jagat Kapal. Ring jagat Kapal kawéntenan titiang mangkin marekan. Ngiring mina sapamargin Ida Betara sané ngéngkénang jagat Kapal sesuunan titiang taler. Sugra pakulun mangda nénten kacakra antuk wibawa Ida. Ida sané maparab I Gusti Agung Madé Agung. Ia lelahan kawikangan Idané. Nénten karo jagaté, kerti ring jagaté, sing yén sanang bén kaosan. Dengan batu. Dengan batu itu lampias ini dan ini. Busan cing jalan kok uli pamer itu. Gedung kesiran awak. Yén montok dirasa pejabat-pejabat bagus-bagus. Cicingnya lesah sing celana gedean. Ci bani ci betul. Oh, cicing lo. Ibi gas jalan trio apa? Oh, jadi? Iya, di metelu. Oh, di metelu. Jam 12 tahun kaum-kaum. Kaum-kaum. Rumah uangnya cicing. Oh, cicing. Ci bani ci betul. Kaum-kaum yang 12 pertama di metelu. Dia busan kan keblak, dia apa ada nih? Ya. Paling cari WC. Ya. Kawan kan keluar itu. Bo. Oh, di pelingin ni. Gitu. Nepuk yang cicing rasa. Ya. Au, kuang, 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 gitu ya. Oh. Boleh dimakan batal udah kan ya. Itu orang wani cicingnya. Batal masuk lah. Orang betawa cicing wani sih, jangan nak batal ni belum batal. Bung, bung sih ya. Bung, bung cicing wani. Bung, bung cicing. Bangké dia paling bangké. Oh, bangké paling bangké. Tugas di dia ni bisa masing Oh, bangké kan? Au. Jangan takut. Ya. Dadong, dong rumah itu. Ya. Oh. Mati lo. Oh, gas mati ini. Oh. Ngudo banjar ngatang ke semua. Yang mau wanen, bangké menang di tiang jalan ke semua. Film sih, bangké, bangké. Apa mau jalan di tiang? Ketahuan di bawah wanen, ada di bangké. Aduh. Aduh, nah. Yang cang sing yo bangké, sing jadi cing paling wanen. Apa tuh? Ané paling wanen, kuah ke patutan. Patut itu. Oh. Yang suba patut, yang suba benar. Kita beli sengkah. Ngomong. Tapi apa kita takut? Ngomong terus, ya? Hah? Ngomong terus, ya? Maling. Oh. Nu ulian patut, Mas, ya. Patut itu, no? Patut ulian pasang seduk, cerita ulah-ulah. Anti yang nyuak lain maling. Makanya bani maling. Bani maling. Yuk polisi terus lah. Hah? Yuk polisi sana maling. Ulian patut, Mas, ya. Patut itu. Lihat nu maling yuk ketara. Mau bui ya sejadi, kesian. Saya patut. Patut. Lo bakat yang maling, ya. Iya. Diadili. Oh. Sudah tahu kesalahannya, oh, patut dihukum. Artinya yén bu beneh, pasti raga bani. Pasti bani. Patut ada jak onyang. Oh. Karena raga patut jak onyang, karena benar untuk ajaran seni dan budaya, makanya bani berkumpul di tempat ini. Nah. Kalau do yang bisa. Oh, oke. Secara harus jaga kesehatan masing-masing. Ya. Oh, patutnya pakai masker. Ini imbauan sih atau? Artinya pandemi sudah mulai berlalu. Oh. Nah, dosa tadi lemah. Do masih aman. Memang pandemi gitu. Oh. Bin mani bisa main demi gitu. Dadong demi gitu. Demi gitu. Gas ini omnya gitu. Omnya. Omikron. Oh, bisa tanpa tuh. Tanpa iklan bisa betul. Ayo, ayo, ayo. Makanya tingkatkanlah imun dan iman. Cara meningkatkan imun, cara meningkatkan iman. Ya, cara meningkatkan imun harus banyak-banyak minum vitamin. Oh. Cara meningkatkan iman, kita harus tetap selalu bersyukur. Nasi jauh yang kesannya. Nah, makanya bilang iman itu iman, iman itu saling bawa, saling bawa. Oke, itu. Tuh, apa? Wis, ayo, angin, kauh, aja ngelot satu lagi ya. Cuman saja, berarti. Nah, kemudian itu kan. Bisa jadi pada dia, kan? Nah. I Déwa jani dadi parekan dini wadan di jagat kakak. Déwa Ratu Agung, Ratu Nana. Iya, bisa sami Sang Hyang Surya, kami nyinarun para tamu-tamu. Gumantiné sida lantas. Bener ati pajak jagat ini di jagat kapal. Gumanti pedati penyeledi. Kadi linggih Ida Pangeran. Ah, apa? Wah, tapi kuatur maka bau tanda tanda ganti lawan setri. Kéto masih dalam tanda tanda masih makejang. Kasareng antuk rampin manirané gumanti sida kabeh. Wah, sungsung gesang jletak dana kabeh. Swastiastu. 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 Lén Bapak sana. Uli tampilné lén. Tapi kan di sini yang sana sih dulu. Les tanah. Ini nak berapa, Bos? Ini nih. Oh, swastiastu. Swastiastu. Oh, swastiastu. Om Swastiastu. Itu kok komplit ya? Milu cak ya. Engkén lu. Hei, wah, si goyah nih. Goyah kok. Goyah, goyah. Goyah, goyah, goyah. Cak milu, ini, Ci. Ah, goyah, goyah, goyah. Ah. Akéh. Uli, uli jauh, uli jauh. Ah, ini mah, kalau ada. Uli jauh, uli jauh, uli jauh. Ah, kedong. Udah, Ci, goyah. Nah. Udah, Ci, goyah. Kadang-kadang siapa? Oh, gitu. Jangan kan ini kita sangat. Yang ngai-ngai di baldean, gitu. Ah, akéh kedonganan, akéh. Oh. Warakan di puri. Kebetulan lagi lot. Ah, oh, tapi di kedong. Lot. Uli kedonganan. Kedonganan. Betul, betul, betul. Oh, saja. Negak. Negak pangsekan, iya. Tahu sih, iya, mau apa? Oh, apa? Bukan, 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 bayan. Oh, ini sih, gitu. Tahu, mau, mau jujur, mau ini sih. Masalah ini apa jadi kena rakyat? Ayo aja dulu. Kita ada apa? Iya, apa? Rasakan. Menurut negak kena liu raosé, raosé liu makna. Ini sana. Oh, pakai kepala TPI ya. Tempat pelelangan ikan di Kedongan. Sing, sing, kadang stasiun TV. Masih. Promosi. Makanya menurut yén mau jujuk ya. Betul berarti sih asal urate kamu negak. Negak, negak ya. Negak sih, Sekam-sekam sing ngidang negak. Kita asal urat. Si Belgia, si Belgia, si Belgia. Ah, jadi mau nyerah. Mau nyerah sakit. Tapi makanya daerah Kedonganan juga naruya. Oh, oh, kayak di Kedonganan. Kedonganan, menjadi Kedonganan, kalau tuh liunan darah tinggi. Berarti kita Liu nama. Wah. Ya, ini. Seniman, seniman. Kita Kabupaten Badung. Cucu. Wah. Oh, asal model kéné pemimpin itu pasti lucu. Cut. Kanggo lucu. Sik, sik. Siap, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Istirahat, gerak. Aduh, wah, aduh. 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 Berkunang, berkunang, mata awak. Hah? Kunang, kunang, mata awak. Mata apa, kunang, kunang? Bos, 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 nyangkep. Nyangkep. Demi ajaknya seni daya. Wah, luar biasa. Oh. Nggak bisa dikalahkan. Ah. Seni itu memang luar biasa. Ah. Yang mana? Cang wang nak kena artiné bedik-bedik sih itu. Oh, yén kéné potong ayam tuh itu. Hah. Dengan segala sikap, ya. Kalau pesu misalkan, ya. Hormat segala itu dihormati. Hormat, veteran, Pak, veteran. Apa? Veteran. Oh, veteran. Veteran, Pak. Oh, veteran pejuang. Eh, pejuang. Oh. Apa juang, Pak? Dia maksudnya pejuang untuk mempertahankan kemerdekaan. Ya. My name is Yang ada nih. Letnan Jenderal. Letnan Jenderal. Agung. Agung. Sagiwal. Sagiwal. Artinya? Semua gigi keluar. Ya, artinya. Onyang penonton. Bungut aja tuh ya. Kasih ngerti. Tadi ini Wayan bungut antik nih. Oh, bungut agung maksudnya. Ini kan? Bungut agung. Apa bungut agung? Bungut congéh kata. Iya, ajak banyak. Wéh.